Azul, azul, bonjour, sslam Rebbi fell-awen, bonjour, anda ma tellam, ttsellimeɣ fell-awen, ad wen-iniɣ kan d lfal lɛali, ata tettwalim résultat n l'équipe de réserve n wass-akini, terbeḥ sin yiswin ɣer yiwen zdat terbaɛt n Serbie, donc akken qqaren, d lfal lɛali, ncallah, i temlilit i d-itteddun ɣef 3 tameddit, ɣef 3 tmeddit. Donc, timlilit akini, l'équipe de réserve, kan deg-s Ḥemdad, Busehla, Ḥedduc, Ben Belɛebbas, Ben Ɛebdi, Ben Ɛmara, normalement, Cirifi, Tufiq neɣ amek, Buɛziz, Buɛaliya, Nezla, Hewwari, ma d wid i d-yewwin iswiyen, akka d-tettwalim, d Hewwari akked Buɛziz. Hewwari yewwi-d iswi amezwaru di dqiqa tis 7, waqila ɣelṭeɣ dakini, ma d iswi wis sin, yewwi-t-id Buɛziz di dqiqa tis 22. Ihi, akkagi, teffeɣ temlilit sin yiswiyen ɣer yiwen. Bien sûr, tewwi-d Serbie yiwen yiswi di la première mi-temps, la deuxième mi-temps, qqimen akkenni. Ad d-nini kan, l'équipe n terbaɛt n Serbie, tettraǧu-tt terbaɛt-nneɣ, terbaɛt n JSK, tameddit akini ɣef 3 tmeddit. Ad d-nini diɣenni, nwala urar n warrac akini n l'équipe de réserve, ayen icebḥen, nwala-t di yiwen le direct i d-txeddem terbaɛt n CRB, terbaɛt n CRB, la communication-ines tettabaɛ, mačči ḥaca kan dakini, kra n wanda terza, txeddem-d un direct akkagi, bac imsebɣiyen-ines neɣ imferrǧen-ines ad tebɛen d acu i d-ittilin d terbaɛt-nsen. Nwala diɣenni, ula d akini, ula d l'USMA xeddmen les directs akked Lmuludya n Lezzayer, les pages Facebook-nsen, dinna i d-ssufuɣen les directs. Imi ara telɛeb terbaɛt-nsen, xeddmen-d les directs, neḍmeɛ ula d la JSK ad xeẓren ɣer wayakini ar zdat bac ad d-ttawin les directs, ula d nutni ad aɣ-id-ttawin kra n les directs, imi ara d-yili kra, xas l'équipe de réserve, c'est l'occasion ad ten-yissinen imsebɣiyen, imyurar akini, donc, voilà. Bonne nouvelle donc, bon départ pour la JSK ass-akini contre CRB. Timlilit, donc, ifuken tura kter n ssaɛa-yakini. Donc, ad wen-id-iniɣ kan iswi amezwaru yewwi-t-id Hewwari di dqiqa tis 10, umbeɛd yerna-d wayeḍ Buɛziz di dqiqa tis 22. Voilà, bac kan ad nemsefham, neɣleḍ, akka d-yettbin dihina, neɣleḍ, normalement, surfet-iyi dqiqa, ad t-id-kurijiɣ, xaṭer ur ilaq ara ad yeqqim akkihina, parce que muc ad yeqqim deg winat. Donc, dqiqa tis 10 i d-yewwi Hewwari, i d-yewwi le but-ines. Buɛziz yewwi-d di dqiqa tis 22, donc d lfal lɛali, neḍmeɛ tarbaɛt tameqqrant n la JSK neɣ l'équipe senior, ula d nettat ad terbeḥ, ad d-tawi iman-is di temlilit i d-itteddun ɣef 3, ad d-tɛeddi i TV6. TV6 d yiwet la chaîne tajdiṭ, ur tt-nessin ara ar tura, mais tennulfa-d, donc, i TV6, balak ad d-tɛeddi i TV4, ad nerjut s yir yimir, ad nerjut ad d-ilal, ad s-nsemmi Buhlal. Le match à huis clos, bien sûr, donc, acu awen-d-iniɣ, il faut attendre, il faut attendre ar taswiɛt. Tura tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad qqimeɣ yid-wen akkagi, s ttṣawer sya u sya, s les animations. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid dakini seg Tizi Uzzu, anda tzemrem ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef wayen i d-iḍerrun akkit. Ass-akini ulac ageffur akka ar tura, akka ar tura ulac ageffur, akka d-tettwalim di ttṣawra-kini n temdint n Tizi Uzzu, tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, deg balcon-inu i d-ṭṭfeɣ tteswira-yakini. Donc, la circulation, elle est ordinaire, kulci ileḥḥu akken iwata, ur yekkat ara ugeffur, neḍmeɛ ad yeqqim akkagi bac ur ttwijinin ara di le match ara d-yilin contre CRB taswiɛt. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem. Akka tettwalim le programme n wass-akini, championnat, tilɣuɣa tmurt n Lezzayer, ad twalim ad telɛeb Skikda, nettat d Burj Buɛrariǧ di Skikda, Sṭif ad terzu ɣer Belɛebbas, la Sawra, la JS Sawra ad terzu ɣer Relizane, RCR Relizane, Lmuludya n Wehran ad terzu ɣer l'Olympique Lemdeyya, Ɛin Mlila neɣ la SAM ad terzu ɣer Nnehder n Lusandi, CRB ad terzu ɣer dakini ɣer la JSK, ma d Lmuludya n Lezzayer ad terzu ɣer le PAC, dinna kan i Lezzayer, di Ddar Lbayḍa. Ma d azekka ad d-tili temlilit, tlata temliliyin, Biskra ad terzu ar NC Magra, Cclef ad terzu ar Constantine, CS Constantine, l'USMA ad terzu ɣer Lwidad n Tlemsan. Voilà le programme n wass-akini, ma tebɣam ad teẓrem, donc, d waki i d le programme n wass-akini. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, tettwalim dihina, bon, tettwalim logo Kabylie News Télévision, tettwalim diɣen le site-nneɣ, nesɛa un site internet, anda d-nettawi lexbarat yemxalafen, nsemma-yas www.toutizi.com, d wakini i d le site-nneɣ, i ttjiriɣ d nekki, personnellement. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, le Viber est ouvert normalement, hein, voilà. Ad iniɣ diɣen i wid i d-ikecmen yid-neɣ di le Top Chat dihna, ad sen-iniɣ azul fell-awen, akken ma tettilim, Idir JSK, Kusayla, Anfufut, Maǧid, Lunas Aberkan, ɛeslama-nwen merra, Muḥend Ayt Ɣerbi, xas yeɛni netta yewwa wul-is cwiya, ulac la JSK. Le pronostic-inu, nniɣ-awen-id iḍelli, nniɣ-awen-id nekki 2-1 ara terbeḥ la JSK, neɣ imahat 3-1 neɣ 3-2. Mais ḍemɛeɣ ass-akini la JSK ad terbeḥ, axaṭer les joueurs akk i gonflin bac ad d-seknen iman-nsen, ad d-seknen d acu i zemren ad t-xedmen. Donc, voilà, ḍemɛeɣ la JSK ass-akini ad terbeḥ, ad terbeḥ mliḥ timlilit-ines. Voilà, nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem. D acu i zemren ad t-xedmen. Donc, Nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Ad nini kan, isleɣmayen, am win la JSK, am win CRB, gonflin akken ilaq, bac kul yiwen yebɣa, bien sûr, ad yerbeḥ, kul yiwen yebɣa tarbaɛt-is ad terbeḥ. Ma d Dumas yenna-d, nekni, ṣṣifa-nneɣ d les champions, donc sɛan titre de champion à défendre, yenna-d belli ad iruḥ ar Tizi Uzzu bac pour réussir notre premier match, c'est-à-dire ad yerbeḥ, yebɣa ad yerbeḥ, ur t-id-yenni ara ɛinani, mačči s tuffra diɣenni, yenna-t-id, yenna-d nekkni on est prévenu, xaṭer d les champions, donc les champions xas itbeɛ-it wawal, yisem-akini, neɣ cciɛa-yakini n champion. Ma d Buzidi, nezmer ad nrésumé yiwen wawal kan i d-yenna, yenna-d je vais tout faire, tout faire bac ad terbeḥ la JSK. Yenna-d c'est très important d'avoir les 3 points, temlilit-akini, dakini, di Tizi Uzzu. Donc, d ṣṣeḥ, c'est très important bac la JSK ad terbeḥ, u ad nesmekti diɣenni belli Buzidi fkan-as une dérogation bac ad yurar, mačči ad yurar, ad yekki deg wurar, netta i le banc de touche, ad iwelleh les joueurs n la JSK, ad ibedd ar tama-nsen. Neḍmeɛ akkenni diɣenni ad d-yawi, ad yili d lfal lɛali, bac akkenni la JSK ad taẓ ar zdat. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ yid-wen dakini. Ad smektiɣ kan belli ass-agi d ass n lǧemɛa, ass n lǧemɛa anda llan wid yerzan ɣer leǧwameɛ bac ad ẓẓallen, d acu s ula d leǧwameɛ leḥḥunt avec des conditions sanitaires strictes, ilaq lemḥadra, aṭṭan mazal-it yettnerni, ama daki neɣ ama di tmura n ddunit merra, donc yennerna gar yiḍelli d wass-a, yennerna 15 lmuta gar s d iḍelli, d iḍelli, parce que c'est des chiffres d-iffɣen iḍelli, 15 lmuta di tmurt n Lezzayer, uḍnen, ad ten-iṛḥem Ṛebbi, u d-ifk Ṛebbi ṣṣber i imawlan-nsen, uḍnen 598, qrib 600, donc en 24 heures. D acu kan, 508 i yeḥlan, i d-iffɣen di sbiṭarat, d ayen yessefraḥen, ad d-ifk Ṛebbi ḥellu i wiyaḍ nniḍen, i imuḍinen merra di tmurt. Le Covid yuɛer, yeṣɛeb, dakini di sbiṭar asdawan Nadir Muḥemmed neɣ le CHU de Tizi Ouzou, yessufeɣ-d kra les chiffres anda i d-yenna belli azal n 5500 les consultations i yexdem di meɣres armi d ussan-akini. U yenna-d xedmen azal n 2500 les hospitalisations, wid ikecmen ɣer sbiṭarat ɛla ǧal aṭṭan-agi n coronavirus. Dagi di sbiṭar kan n Tizi Ouzou. U llan wid yeqqimen kter n 18 n yum, la moyenne 18 n yum i ttɣiman, u yenna-d xedmen 6300 1991, les TDM, les TDM, akken waqila wid imi qqaren les scanners thoraciques, yeɛni bac ad twalim leqdic ameqqran i d-yettilin di sbiṭarat n tmurt n Lezzayer bac ad qerɛen lebla-yakini ɣef lɣaci, bac ad ḥlun yimdanen. Iqwa umeṣruf i yettabaɛen akkit, iqwa leɛtab, imejjayen d yimɛawnen-nsen. C'est pour ça, lɛali ammer ad tettḥadarem iman-nwen. Voilà. S anwi i d-yessawalen? Anwi i d-yessawalen? A s-id-nsel, anwi i d-yessawalen? Azul. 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 Allô. Azul, lɛeslama. Xir fell-awen a Dda Muḥ. Ah, xir, Dda Muḥend Saɛid, Dda Muḥend Saɛid. Dda Muḥend Saɛid, Monsieur Kilari. Anwa? Monsieur Kilari. Wala ma fehmeɣ akin. Allô? Ur d-itteffeɣ ara mliḥ ṣṣut-ik. Allô, ad d-tesleḍ a Monsieur Kilari? Ah, mačči d Kilari dakini, ah, Dda Muḥend Saɛid. Ah, d'accord. Voilà. Merci. C'est pas la radio JSK, non? Non, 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 non. Mačči d radio JSK takini. Saḥit a gma. Voilà, saḥit. Tanemmirt. Aya, ɛla xir. Ah, twala xeddmen, il y a nekni micro ouvert. Ça fait longtemps i nxeddem micro ouvert. Tura ad yeḍru cwiya, d'ailleurs, ad s-nɛiwed isem pour faciliter les choses i la JSK, ad nɛiwed isem micro ouvert, akka ad t-nsemmi akken nniḍen, bac akkenni ur yettili ara uxlaḍ gar wid i ɣ-id-yessawalen. Zik i nexdem nekni micro ouvert akkenni. Tura wala wida la JSK, imi ara xedmen la communication la JSK, semman-as micro ouvert wida d nutni. Donc ilaq nekni, i lfayda n la JSK, ad nsemmi iman-nneɣ akken nniḍen, bac akkenni, bac ur yettili ara uxlaḍ. Nekk zik-iw i t-id-nniɣ, qqareɣ-awen, xeddmeɣ pour les supporters, c'est pas lié à la direction de la JSK, leqdic i xeddmeɣ, xeddmeɣ-t pour les supporters, surtout pour, diɣenni pour la JSK en tant que club i nḥemmel, i tḥemmlem. Donc d waki i d leqdic i nxeddem akkagi. Donc tura tella radio JSK, nutni xeddmen en direct. Win yebɣan directement ad iposer les questions neɣ ad d-yawi yid-sen, ad ten-yesteqsi, ad uqmen, ad rzun ar dinna. Ma d nekni, nettkemmil leqdic-nneɣ, nettxebbir-d, nettawi-d isallen ɣef la JSK, mačči ḥaca ɣef la JSK. Tura ndisidi-d ad nettawi uya ɣef trebbuyaɛ nniḍen, ad nettawi ɣef tilɣuɣa, wi bɣan ad d-yekki yid-neɣ, mreḥba, voilà, win ur yebɣan ara, ad t-iɛin Rebbi. Voilà. Nettkemmil akka, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen akka ciṭuḥ. Ttwaliɣ di les top chat llan wid i d-yeqqaren ur twulem ara lmuziga i d-ttawiḍ a Dda Muḥend Saɛid, a Monsieur Belqasmi, nekni nettawi-d lmuziga gratuite, parce que ma yella nerna nettawi-d lmuziga n wiyaḍ, zemren ad aɣ-kecmen iɣeblan, ad k-inin les atteintes au droit d'auteur, et cetera. YouTube, sɛan une bibliothèque de musique universelle, anda ad d-xeyreḍ des musiques 2 minutes, 3 minutes, gratuites, tzemreḍ ad tent-id-tesɛeddiḍ, ulac wa ak-yinin c'est une atteinte au droit d'auteur. Nekk ad ruḥeɣ ad d-awiɣ tura lmuziga n ḥedd, icennayen neɣ inaẓuren nneɣ n tmurt, umbeɛd les éditeurs-nsen ad cetken fell-i. D-awiɣ, par exemple, tuɣac n Meɛtub neɣ Meɛtub, neɣ Ayt Mangellat, neɣ Ḥasan Aḥras, neɣ wihin, neɣ wihin. Zemreɣ ad d-awiɣ lmuziga-nsen, ad tent-id-sɛeddiɣ, ad sen-teslem, c'est bien, et cetera. Mais il y a une question de droit d'auteur. Il y a des éditeurs, mačči les chanteurs ay icetkin, mais les éditeurs-nsen ad s-inin tewwiḍ lmuziga bla ma nsemmeḥ-ak. Llan wid ur cetkayen ara, mi diɣenni tewwiḍ-asen lḥeqq-nsen, axaṭer tessexdameḍ lmuziga-nsen mebla ma semmḥen-ak, meḥsub am ticki d tukerḍa. Donc, ɣef wayakini, nḥemmel ad d-nawi les musiques gratuites, ayakini yella-d s ttawil n YouTube i ɣ-yettsemmiḥen, nettawi-d les musiques-akini i d-tsellem i tikkelt ar tayeḍ. Donc, ansi i wen-id-nawi ticki ara tebdu l'émission, bien sûr, nettawi-d tidak-nni un peu animées, parce que c'est une émission, donc ilaq ad d-nawi akka lmuziga akkenni, mais tiswiɛin, ticki dayen, il y a le calme, et cetera. Nettawi-d, ad nettawi-d kra les musiques akkagi ileḥḥun s leɛqel, mélodieuses, et cetera. Akka am takini, ar wen-d-nesɛeddi akkagi tura. Voilà, donc, lmuziga-agi, normalement, elle est calme, elle est douce, et cetera. Dɣa d tagnit bac ad wen-id-awiɣ kra n les statistiques, newwi-ten-id deg uɣmis Compétition, i d-yeqqaren belli timlilit n wass-a, timlilit d tagtut-id iḍelli uzekka, timlilit n wass-a gar la JSK akked CRB, donc normalement d timlilit tis 99 gar snat trebbuyaɛ-akini, JSK akked CRB. U yenna-d belli la JSK terbeḥ 37, ma d CRB yerbeḥ 38. Lweqt ideg snat trebbuyaɛ xedment 23, 23, donc les matchs nuls. Donc 37, 38, rnu 23, ad d-tafem 98. Ass-akini, d tis 99, anda la JSK, normalement, ad terr match nul uya di les matchs, tin irebḥen, tin ixesren, neḍmeɛ la JSK ara irebḥen. U diɣenni, gar snat trebbuyaɛ, llan-d kul yiwet d acu, acḥal n les buts i d-tewwi. Donc la JSK tewwi-d 101 deg yiswiyen, neɣ les buts, lweqt ideg JSK tewwi-d, dɣa CRB tewwi-d 103. Donc CRB teɣleb dima la JSK di temsalt-akini. Voilà, pour le reste, la JSK d timlilit-ines tis tlata di tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Snat temliliyin, yiwet dakini contre Bordj Bou Arreridj texdem match nul, tin n Wehran tewwi-d match nul, ma ass-agi, ncallah, ad terbeḥ. Lweqt ideg CRB ur turar ara akk di tilɣuɣa. Donc, d match-ines amezwaru ara turar di tilɣuɣa. Tesɛa sin les matchs en retard, donc wakini ad tebdu directement s la troisième journée. Umbeɛd tesɛa les matchs en retard, les matchs en retard i tesɛa normalement d Ɛin Mlila i tt-yettrajun ar zdat, surfet-iyi, ad wen-d-fkeɣ exactement. Normalement, di Ɛin Mlila ara turar ussan-akini, le 15 décembre, ɣef 3 n tmeddit, ad terzu CRB ar dinna, ad turar timlilit-ines tamezwarut i terraṭi, donc premier match en retard, Ɛin Mlila, donc ara turar ɣef 3 n tmeddit, lweqt ideg Lmuludya n Lezzayer ad testeqbel l'Olympique de Médéa. Ma d le match CRB akked JSM Skikda, donc d timlilit tis snat ur turar ara CRB, mazal ur d-nnan ara i lweqt ara d-yili wayagini. Voilà, d wakini i d l'essentiel. Ma le classement akkagi tura, la JSK attan deg umkan wis 14, snat tnuqiḍin, mačči ḥaca weḥd-s, llant tiyiḍ, bien sûr, la le PAC, la CSC, RSC Relizane, CAP Bordj Bou Arreridj, l'MCO akked NAHD. Sɛant akk snat tnuqiḍin, lweqt ideg tirebbuyaɛ i d-yufraren ar tura akkagi, d l'Entente n Sṭif, tesɛa 4 les points. La JS Saoura tesɛa 4 les points. L'US Biskra 4 les points. Acuɣef? Rebḥent akkit un match. D ayen i tent-issulin ar zdat. Llant tiyiḍ, Ɛin Mlila, Lmuludya n Lezzayer, l'AS Cclef, l'ASO de Chlef, NC Magra, nutenti sɛant tlata tnuqiḍin, tlata tnuqiḍin, parce que sɛant ula d nutenti une victoire kan, ayen nniḍen xesrent. Donc voilà amek i teḍra temsalt, hata le classement, donc la JSK 14e place, tettxewwif la 14e place, xas tebɛed yeɛni ɣef le classement 20e place, d taneggarut akk-ya. Attan tura akka CRB d nettat i d taneggarut, meɛna ur turar ara ula d yiwet temlilit, donc tezmer ad d-tuɣal ad tɛeddi d tamezwarut, imi ahat ad tɛeddi ar zdat akk-ya. Et voilà, ma turar snat temliliyin i d-iteddun, contre, donc Ɛin Mlila akked la JSM Skikda, ma terbeḥ-itent, ad tuɣal ad tesɛu setta tnuqiḍin. Setta tnuqiḍin, ça veut dire déjà ad teǧǧ l'Entente de Sétif akked la JSA, l'USP, snat tneqqiḍin. U surtout, bon, neḍmeɛ, bien sûr, ur trebbeḥ ara dagini i Tizi Uzzu, ma yella terbeḥ dagi i Tizi Uzzu, neɣ tewwi match nul, ad tesɛu une avance d tameqqrant diɣenni, tlata, tezmer ma texdem match nul ad tesɛu tlata les points d'avance. Ma terbeḥ dɣa dinna terwi ad tesɛu tlata, ad tesɛu setta tneqqiḍin ar zdat, oui, setta tneqqiḍin, mais akken s-yenna winna, wakini, wwiɣ-t-id bac kan ad wen-id-iniɣ taqsiṭ, ẓriɣ taqsiṭ n winna yettaṣḍan lḥut, axaṭer leḥsabat-agi zemren ad xedmen i CRB, ad as-inin ma nerbeḥ ta, ta, akked ta, ad nesɛu trois, neuf points, aql-aɣ nɛedda ar zdat. Mais taqsiṭ winna yettaṣḍaden lḥut, yettaṣḍad lḥut, iɛedda-d ɣur-s yiwen, amek, yenna-yas amek tettaṭṭafeḍ-d kra, yenna-yas lḥaqiqa, ma yella ṭṭfeɣ-d waki yettezzin akka rrif n tṣennart, akked sin i d-yettezzin rrif-s, ça va me faire trois, mais mazal ur ten-id-yeṭṭif ara. Voilà, d waki kan ara wen-id-iniɣ. Voilà, nettkemmil, mazal ciṭuḥ, mazal acḥal i d-mazal, mazal ssaɛa u ṛebɛa i temlilit n JSK akked CRB. Ad nebdu ad nettaṭṭaf iɛebbaḍ-nneɣ, neḍmeɛ la JSK, bien sûr, ad terbeḥ, u ad taẓ ar zdat. Nettkemmil, ad qqimeɣ mazal ciṭuḥ yid-wen, ma tessawlem-d, ad d-tinim awal-nwen, le pronostic-nwen, lɛeslama, ma ulac, ad neḥbes, bien sûr. Tanemmirt. gar-ak-neɣ kra n ttṣawer ffɣent-d akka tura di la page Facebook n la JSK i d-yewwin ɣef tuwwḍin, imi tura i d-wwḍen yimyuraren n la JSK, wwḍen-d waḥed n 20 dqayeq ayakini, akka d-tettwalim dakini, wwḍen-d ɣer unnar umenzu n novembre, ɣer les vestiaires, akka d-tettwalim dakini, ttṣawer i d-tefka akkagi la JSK en direct, tenna-yas ad wen-tent-id-nesɛeddi, ad tent-id-twalim akkagi srid, voilà, d kra n ttṣawer i d-tefka la JSK, akkagi, twalaḍ, twalam akka d-tettwalim dakini, donc wwḍen-d tlata n ttṣawer, tlata, ad nernu ma tella tayeḍ, atan llan wiyiḍ, tura i d-wwḍen, wwḍen-d waḥed n 23 dqayeq ayakini i d-fkan ttṣawer akini, donc wwḍen-d, wwin-d lqecc-nsen, ttheggin iman-nsen i temlilit, tettwalim dakini d Al-Ṭubal, Al-Ṭubal, l'international libyen, voilà, twalam-d Uqasi, d wakini d Ḥemrun, Ḥemrun, voilà, akka d-tettwalim dakini, Benbuṭ, Benbuṭ akka i d-tettwalim dakini, voilà, Benbuṭ, ad nqeɛɛed tteswira-ines, ad tt-id-twalim mliḥ, voilà. Wwḍen-d les joueurs n la JSK ɣer unnar umenzu n novembre, anda c'est le huis clos, bien sûr, mačči ɛeddi kan ad tkecmeḍ, il faut déjà wid imi isemmeḥ lḥal bac ad kecmen, aṭas les conditions i sen-exigin, ilaq ad yesɛeddi un test PCR, ilaq aṭas les obligations, y compris les journalistes, hein, yernu ttwexxiren-ten, même les journalistes, d ayen i f-iɣ-yeǧǧan ula d nekkni, nwala teṣɛeb teswiɛt, nenna-yas axir ur nettruḥ ara, parce que à quoi bon nuqem, ad nexdem ta, ad nexdem ta, ad nexdem ta, ur nezmer, même i nezmer, mačči nekkni ad yawin lehlak, nezmer ad t-id-nawi d nekkni, donc nettḥadar iman-nneɣ diɣenni, surtout leɛbad meqqren, les malades chroniques, donc il faut faire attention. Donc tettwalim dakini d Uqasi i d-yewwḍen, voilà. Aten-ad wwḍen-d, llan wid ur ten-neɛqel ara mliḥ, xedmen les bavettes timeqqranin, voilà. Donc wwḍen-d les joueurs n la JSK ɣer unnar umenzu n novembre bac ad heggin iman-nsen akka ɣef tsaɛet, ad bdun leqdic, yewweḍ-d wass-nni nettraǧu s tuffra, d nnuba i yefreḥ akken s-yenna Lewnis Ayt Mengellat, Allah yedkeru belxir, voilà, ad t-id-iḍegger Rebbi s lxir. Voilà, donc asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad tessiwlem, ur ẓriɣ ara ma yella ileḥḥu Viber neɣ ur ileḥḥu ara, wallah ma ẓriɣ, nekk ttvérifiɣ tiswiɛin ad tessiwlem, tiswiɛin ur tessawalem ara. Voilà, d aya kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Voilà, ad nɛeddit ɣer yiwet n lmuziga, lmuziga i d-newwi di YouTube. Nettkemmil, ad nernu kra n ddqayeq yid-wen. Surfet-aɣ, petit décalage technique akini, aql-aɣ nuɣal-d. Donc, ad iniɣ kan, llan wid i d-ittekkin i Top Chat-ina, ttawin-d awal-nsen, walaɣ Ria 31 Dez Belka, c'est un profil compliqué. Tout peut se passer dans le foot, j'espère bien qu'on va gagner. Au pire, un troisième match nul. Tanemmirt, voilà. Yenna-d Arezqi Mouhoubi, moi j'ai rêvé que JSK a battu le CRB 3 à 0. Ad tt-issufeɣ Rebbi lxir, ncallah, pourquoi pas. Yenna-ak mort de rire, faut pas trop rêver. Amour Yassine, yenna-d, c'est bien de faire un rêve sur la JSK. Youssef Bezed, yenna-d CRB 3, JSK 0. Ah, ya winnaten, ad ixzu Rebbi cciṭan, mačči d akka ara ɣ-t-id-tiniḍ. Ruḥ akkin, ruḥ anda ara tesupportiḍ. Yuba Abdallah yenna-d, j'espère que la JSK gagne. Ad d-aliɣ ɣer wiyiḍ, ad d-xeẓreɣ wiyiḍ, d acu i d-wwin akkit dakini. Donc, Alois Majid yenna-d JSK tella, tella, voilà, JSK tella, tella. Azekka, vive JSK et la victoire, inchallah. Hamza JSK yenna-d, mais l'équipe première va perdre, logiquement. Acuɣef? Ala, ayen logiquement, logiquement, ad terbeḥ l'équipe première. Voilà, JSK, Hamza JSK toujours. Belaïd Boussaïd, yenna-d message aux joueurs, jouez juste au foot pour vous, pour votre plaisir et faire plaisir aux supporters. D ṣṣeḥ, wakini c'est un conseil, win kan ad sen-t-iniɣ. Kabylie Poésie yewwi-d ɣef la musique n sya ad n-améliorer, Allah ɣaleb, sfehmeɣ-k-id acuɣef. Winnat aniwa nniḍen, Tagragra, yenna-d azul a Dda Muḥ fell-awen, bravo les petits, bonne santé à tous, tanemmirt-ik. Majid yenna-d nekk teɛǧeb-iyi la musique-agi, 5 sur 5. Kamal Fadli, il faut se rendre à l'évidence, la JSK est un club quelconque. D ṛṛay-ik wakini. Kabylie Poésie, oui, je comprends pour les droits d'auteur, mais juste essayer d'adapter une musique gratuite appropriée. Merci pour votre écoute, bien sûr. Voilà, d ayen i nqeddem. Anwa nniḍen, anwa nniḍen, yenna-d Majid Tri, qui sont les buteurs, nniɣ-ten-id zgelli, c'est Houari, yewwi-d iswi amezwaru di dqiqa tis 10, u mbeɛd Bouaziz yewwi-d di dqiqa tis 22. Comme par hasard, daymen ur d-ttaken ara le but i d-yewwi win l'équipe adverse, donc nekkni ur neḥḍir ara dinna, ur nezmir ara ad t-id-nawi. Voilà, anwa nniḍen? Arezqi Mouhoubi, mais en football, tout est possible. Voilà. Awa wakini, yeqqel-d winna n zgelli. Azul, azul. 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 Wa, winna, c'est pas la peine ad d-tessawaleḍ. Ad d-yessiwel, umbeɛd ad yesmeḥsis ar wanda nniḍen, umbeɛd nekkni ça nous cause un problème. Voilà. Ahmed Doucheli yenna-d, JSK va reprendre confiance, Inch'Allah, la victoire, fait jouer les jeunes, ayez confiance en eux. Voilà, d ayen i nettmenni merra. Voilà, ihi, d wakini i d l'essentiel n wass-akini i wen-id-wwiɣ akkagi. Donc, tura ad nwali ma yella kra d amaynut i d-yeffɣen, surtout di Facebook, ma yella yeffeɣ-d kra, ama di CRB, ama d anda nniḍen, ad wen-t-id-nawi. Qqimet-d yid-neɣ, mazal ad nkemmel akka ciṭuḥ uqbel ad tebdu temlilit akini, anda ad neqqim, ad tt-id-nwali, umbeɛd ad tt-id-nanalizi. Ttiɛad yid-wen ɣef 9 n yiḍ, ur tettut ara, ɣef 9 n yiḍ, anda ad d-tawim ṛṛay-nwen ɣef wamek tɛedda temlilit, ma tessefreḥ-iken, ncallah d asefreḥ kan, ma tesseqraḥ ulac fell-as, bien sûr, c'est le sport. Le sport, on peut gagner comme on peut perdre. D acu, c'est le travail, c'est le travail. Un travail bien fait, un travail bien ordonné, bien organisé. Daymen yiwen ad yaweḍ ɣer lmerɣub-is. D ayen i nettmenni i JSK, neḍmeɛ ad uqmen, ad aẓen ɣer zdat. Ad d-nesmekti kan la JSK, imyurar n la JSK, iḍelli mlalen di la résidence du club. Donc, ur ruḥen ara l'hôtel akken wulfen, xeddmen-asen dinna un regroupement à la veille du match. Ma d CRB terza-d ɣer Draɛ Ben Xedda, di Draɛ Ben Xedda i qqimen, ččan imensi, ignen, armi d ass-akini, ṣṣbeḥ-agi nwala-tent ffɣent-d des photos, xedmen une petite balade i les environs usensi les deux palmiers, snat tzantin, ma nezmer ad t-id-nini akka, les deux palmiers n Draɛ Ben Xedda, un établissement hôtelier lɛali, yewsɛen, yesɛan aynat, yesɛan ttawilat, ar din i d-rzan, donc, i d-icebba Rebbi, c'est toute réserve. Walaɣ les photos i d-yeffɣen, ur d-nnan ara, mais yecba-d Rebbi dinna, les deux palmiers, donc, iɣur d-rzan ar Draɛ Ben Xedda, u Draɛ Ben Xedda ur tebɛid ara ɣef Tizi Uzzu, waḥed n 10 kilumitren, tura tella l'autoroute, dqiqa aql-ak dakini, moins de 10 minutes, ma tɣawleḍ tzemreḍ ad d-tawḍeḍ, voilà, donc ar dakini ɣer le stade, ma passe en 15 minutes, atnad dakini. Nutni, bien sûr, ilaq ad d-awḍen au moins ssaɛa à l'avance pour éviter les mauvaises surprises. Yezmer ad d-yeḍru un accident, yezmer ad d-yeḍru bɛid ccer. Donc, ad bloquin deg ubrid, ayen akk i d leɛtab, les joueurs, donc ilaq ad d-ruḥen zik. Twalam imyura n la JSK, wwḍen pratiquement ssaɛa uqbel, alors que dagi i temdint n Tizi Uzzu i llan, c'est ça la prévoyance, yerna ad awḍen ar lestad, ad heggin, ad sersen lqecc-nsen, ad heggin iman-nsen, ad sseḥmun iman-nsen. C'est tout un protocole, diɣen sanitaire à respecter, à faire respecter, et cetera. Donc, plus les feuilles de match, et cetera, et cetera. Donc, c'est pour ça, tirebbuyaɛ ttawḍent-d, ma ulac akya, ssaɛa uqbel ɣer wennar anda ara leɛbent. Voilà, donc, ad wen-iniɣ, nettkemmil akkagi, ad nwali isallen ineggura, bac if ara d-nawi, umbeɛd ad nuɣal ɣur-wen. Tamezwarut, ad d-iniɣ i Fawzi Ḥamutan, tanemmirt-ik, yekteb-iyi-d yerna yiwen wawal lɛali, yenna-d: "Vive JSK, vive Dda Muḥend Saɛid." Tanemmirt-ik ula d nekkini, vive Fawzi Ḥamutan. Bah, c'est avec plaisir i wen-id-ttawiɣ isallen, ttɣimiɣ akka yid-wen. Voilà. Yenna-d diɣenni winnat, amek i s-qqaren, Bilka, DZ Bilka, Ria 31 DZ Bilka. Wallah, c'est compliqué. Le profil-inek ibeddel cwiya bac ad nezmer ad t-id-nɣer. Yenna-d juste une dernière question. Sur quelle chaîne sera diffusé le match ? Eh ben, nenna-t-id sur TV6, TV6 n Lezzayer, d yiwet la chaîne i d-yennulfan, ma tebɣiḍ ad terzuḍ, ad tt-twaliḍ dinna. Nekkin ar tura mazal ur sxedmeɣ ara réglage bac ad tt-id-ṭṭfeɣ. J'espère ad tt-id-ṭṭfeɣ. Balak ad d-tɛeddi diɣen i TV4, ur neẓri ara. Voilà. Walaɣ-k teddumandiḍ, tenniḍ-d wid akk i d-yekkan dakini ma tzemrem ad d-tinim le pronostic-nwen. D ṣṣeḥ, tzemrem ad d-txedmem le pronostic-nwen, ad d-tinim d amek i tettwalim le match-akini ad ifak. Winna amek i s-qqaren, Karim Dazadi yenna-d azul à Mimuḥ, à Mimuḥ Saïd, j'espère qu'on va gagner. Sinon, ce soir, aïe, aïe, aïe. Xaṭi, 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 ncallah ad nerbeḥ. Ça va être la fête, ad teččem akk imensi, bien, ad teddubli. Voilà. Avec plus d'appétit, ncallah, d ayen nettmenni, quand même, hein, on est à domicile. CRB ma yexṣer syakini, akini normal, ad kecmen ar yexxamen-nsen, normal, aucun problème. Mais nekkni ilaq ad nerbeḥ, ilaq ad nerbeḥ. Tura mačči d la pression ara nexdem ɣef yimyuraren n la JSK, de toute façon, ur ɣ-id-ttwalin ara, ur ɣ-id-sellen ara, mais neḍmeɛ quand même ad nerbeḥ, axaṭer tura nettraǧu ad d-ibin kra i terbaɛt-akini, u diɣenni nettmenni ad turar akken iwata. Ilaq ad nwali tarbaɛt turar akken iwata. D waki kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ, imi assis tettaref akka. Voilà, d acu nniḍen? Yuba Abdallah yenna-d: j'ai un pressentiment que cette année la JSK fera une belle saison. Inchallah, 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 Abdallah. Voilà. Yenna-d Ḥmed Ucli diɣenni: JSK va reprendre confiance, inchallah, la victoire. Faites jouer les jeunes, ayez confiance en eux. D ayen i nettmenni ula d nekkni. Voilà, icebba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara, u nekk ad ruḥeɣ ad heggiɣ iman-iw bac ad d-nwalit le match-akini. Neḍmeɛ d le match ad iɛeddi akken lɛali, neḍmeɛ la JSK ad terbeḥ, ad s-nini bon courage, terbeḥ neɣ texṣer, d gma-tneɣ ayen. Voilà, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-agi n temdint n Tizi Wezzu, akka i d-tettwalim dakini, avec le titre-akini, tout sur la JSK. Tzemrem ad terzum ɣer le site internet-akini, ara d-twalim dakini, toutizi.com, anda ad tafem lexbarat n la JSK, aṭas i d-nettawi lexbarat nniḍen. Tzemrem ad terzum ar dinna, tzemrem ad tessufɣem même les annonces-nwen gratuitement, ad ten-id-tceyyɛem ar ttawi kabylienewsyahoo.fr, u ad ten-id-nesɛeddi. Voilà, toutes sortes d'annonces, ama commercial, ama ceyyɛet-tt-id, d acu kan ad ɣ-id-tinim anwa kunwi, bac ur nɣelleḍ ara i les annonces. Voilà, ad ken-ǧǧeɣ ihi s ttṣawra-agi n temdint n Tizi Wezzu, srid, srid deg ubalkun-inu. Tanemmirt-nwen, ar tufat.